Yaa yãmb paanga baoobã pʋgẽ wã tõog n yidg n yik n yɩ nedã sã n yaa ned n tik fo dẽnda yãmb tʋm tɩ yɩ mengã pãng bala yiib n soabã leb n modg yasa tɩ yãmb sãn na n tog sɩdã baa tɩ sɩdã pa na n naf yãmba bɩ toagsa yel-kãngã yiibã yãmb sẽn yɩ ned tɩ pa ned n teel yãmba la yãmb le togsd sɩdã tɩ baa tɩ yãmb dipẽ wã na n kaooga pʋgẽ wã yã wã yãmb tẽ wã paama mo-sɩɩb ning baa tɩ pa yãmb n bao mo-sɩɩba bɩ pa woto la gomda mam n taba lame. Koɛɛgã rat n wilgme yɛla yĩmb be tɩ yãmb sã n pa rate n segd n maanda wotone yãmb sãn pa rat n paam beem beem la ning yãmb sẽn pa bao. Yaa sɩda. F pa bee nede tɩ b sig foogẽ bɩ modg n da yɩ paamda tɩ f pa tee nede f yɩ paamda tɩ f pa tee nede modg n da yɩ tɩ n tʋmd kɔa bala fo sãn tʋm wɛ fo tõe n yɩ paamd fo pa tee ned. Yaa woto. Sãn kals nusã tɩ yaa bõosgo zagla wa n sõngem tɩ m yik yel-kãngã pʋga wakat kãngã fo pa na n paam bɛɛbe wakat fãa fo pa tar bɛɛbe. Bala fo beebã yaa sous couvert pa fo meng beebo. Fo sãn leb yɛla yiib n soaba ya fo modg n da tog sɩda sɩd la ning fo sẽn togd n mii tɩ fo menga rɩɩb na n kaooga a pʋgẽ la ned fãa fo togsda sɩda ne fo toog sẽn ka be ne rɩɩbã yĩnga bɩ bãng fo pa tõe n kong bɛɛbe la fãa datame n da paam bɛɛba modg n da togsd sɩd ye ned sã yeel fo tɩ mogd moka wãka fo yetɩ mogda ne kuta yaa yell bala. Yaa rɩɩb. Yaa yõkr bala. Dẽne ba wa tog n ziri fo mi tɩ fo sãn kɩɩsɛ fo dipẽ n na n kaooga fo sake la fo sãn yetɩ m toog ka be bam na n tɩ gãanda kom n pa na n yã ziri kãnga yik n tũud ziri kãngã ye fo pa kongd bɛɛbe fo sãn leb n tõe tʋʋma n pa tee neda tɩ Wẽnnaam lʋg fo tʋʋmd wã fo paam yelle bam n yelle bale ned wo ned sẽn zĩ n yaa sũ-kĩ neda neb nins sẽn paama Sʋɩtãan pʋɩɩrã ya mim t'a Sʋɩtãan pʋɩɩrã yaa sũ-kɩɩrã. Bala Sʋɩtãan pãngã sẽn tɩ waoog n yɩɩda yaa sũ-kɩɩrã zĩigẽ bale sã na n kẽ fo sũur wã n ning sũ-kiirã beene ned ka be beene fo sẽn pa na n maana sũ-kiir baa fo meng kom dogsã mengã fo pa rat b yɩɩ fo ye pa sok neda to koambe fo mengã sẽn dogba fo pa tɩ kom bãmb mengã yɩɩ fo ye. Yẽ yaa yel-wẽnde sɩd yaa Sʋɩtãan. Yaa Sʋɩtãan pʋɩɩre yãmb wat n yãame tɩ nina kisg ned t'a ka mi a menge zɩ yã menge la a kisga lame. A yʋʋra wʋmba ye. Yʋʋra wʋmba ye sɛka lame yẽ yaa Sʋɩtãan pʋɩɩr la yẽ soaba Wẽnna zãag ne pʋɩ-kãnga a na pʋɩ bɩ a bãnga sẽn na tɩ kõb rãmba. La a yisa Adem koamba sɩɩ tɩ tõnd yaa yaabe. Yã wã soaba reega rẽ ne zĩig. Aya ba re a ra sẽn pa kis fo. A pa kis maa soka a gese. Maam ne fo kisga yaa fo yãmb yaa bũmb yĩnga la m kis. Aywa yãmba yaa baa sẽn togsame la yel ka be ye d na n pʋʋsa la gɩsda waka sɩd naam ne vẽenem ning b sẽn dɩk n taasd rũndã yibeoogã wã tɩ yaa mam sẽn yeela yaa kal kõt rɩɩbo rẽnd nabiyaam da yeelame tɩ yẽ gomda ne yama rãmba la sɩd naam neng wã yẽ gomda ne zãma wã fãa gilli ned fãa sẽn tog n tʋg wegs tɛka bɩ fo m talle tɩ yaa fo sẽn paama tɛk la rẽ la Wẽnna kɩt tɩ d wʋme la d paam n yãka a yõodã tɩ sõngda d fãa gilli ala gɩ zĩda bʋaka sɩd naab sã n kõ tõnd tagsg la yel-bũnda rũndã tẽne wã yaa Wẽnd maak kõn fo kĩnga. N ye dãnd fo sã n ka rat beemã woto bɩ sɩ yɛla a yiibã la tõnd na n saka beemã yaa tɩ rẽ n sõ tog sɩda d na n togsame hal baa tɩ nina na n pusame bala b me yetɩ moodã nin la pa pusdã yaa n mikame tɩ sɩda na wa togsame tɩ nina pusi togs fo mengã sã n togs sɩd n bas n tɩ zĩig rabeem ka be wa sã paoongame rẽnda d gẽes bala fo sã wa tar yel-bãmba b yiibã gũ bala tɩ b sã n pa yetɩ fo yaa gẽenga b na n wa ne yell sẽn ka be fo zugu la fo sãn ka rat tɩ yel-bãmba fãa wa fo b pãs n lʋɩ zĩig pʋgẽ yãnga kibar. Tɩ beoogã vẽegdame tɩ y roosã kɛsgrame wã, y ka koosde, y ka raade, yaa ned yɩ kʋde tɩ yɩ yõde. Yẽ la tõnd yaoog n pa rata rẽ wã, tõnd na n tʋmame. Talata décembre kiugrã sẽn 11 d bee ne sãaf yɛlga Issa Mermo sãafo, d bee ne sãaf yɛlga Issa Mermo sãafo, Alaji Tambura Seka pʋʋsa m gã soaba Alaji Mahamad Lamin Kwanda. Ayo, n bee poorẽ da yɛɛsẽ noa tɩ kõanga yaa zĩido Alaji tɩ m watame. Alaji yeelame tɩ mariage yẽ ne sẽn tõnd woto wã a yaa wa loterie. Sɩd sɩdã a sɩd pa zã ne loterie, bala fo tõe n pẽegame tɩ yaa bõe-yẽegẽ n tʋlg n yãng woto n gũud fo na n gore, wala fo tɩ pẽeg tɩ fo zugã sã n yɩ noor tɩ yaa pesgo, wala dĩnã tɩ pẽeg tɩ yaa katrẽ tʋlg n tii yãng woto. Hey, kãadmã yaa loterie. Wẽnnaam yĩnga ninde la a Issa Mermo sãamdã wã wɛgsa la be tɩ d mang kãadmã sã yaa loterie võore. Ad yaa yel soalemdɛ m yãbd ra kõ kʋda sẽn na ka kẽ b kãadmã la fãa wã yaa sugra. Wẽnnaam kõt pagb ninsi sẽn yaa zag zãadba. La d na n sɩnga ne yel-bũnda rũndã yibeoogã, tɩ rũndã yibeoogã yel-bũnda yetame tɩ y kãadmã yaa wala lotori. Yãmb sã fo zugã sã n yɩ noog tɩ fo lʋɩ pʋg-sõng zugu, fo lebgda yalma, la fo sã n wa tɩg n lʋɩ pʋg wẽengã zugu, wakat kãngã fo lebgda bãngda la yam soaba. Yeelame tɩ bõe tɩ b yet tɩ a wotone kãadmã sẽn yaa wa lotori wã, fo zugã sã n yɩ noogo tɩ fo tɩg n lʋɩ pʋg-sõng zugu, aye fo sãmbame tɩ pagba fãa gill kɛpɩ yaa sõma bala, ay fo nengẽ wã sẽn yaa sõma tɩ fo vɩɩmã yaa sõma wã, fo ba mi tɩ kul lʋɩ waoodgẽ mik wakat ninga pag ninga fo sã n lʋɩ pʋg-yoogka zugu, pʋg wẽengã zugu, a sẽn na n kɩt fo namas naong ninga wã, fo yõorã gẽnegrã yaa yẽ n na n kɩt tɩ fo tõog n paam yam la fo paam bãngr buud toor-toore, tɩ beoog fo vẽen fãa pʋg wẽengã na n waa ne faas tɩ fo yik ne gẽe a tar bil-bil fo tɩ a tara fo karengo. Ned dat yeelame tɩ pʋg wẽengã yaa wa le-kolle n kõ a sɩda t'a sɩda na n paama bãngr sõma. Ned rat yeelame tɩ bãngr ninga sẽn na n paama wã menga, a sã n yi, a tõe n maana le-koll tɩ karem neba, parce que paama professeur kãsenga. Donc rat yeelame tɩ yikãadmã a yaa wala lotori, fo sã n lʋɩ pʋg-sõngo ayo zugu, fo yella maneg n ba tɩ fo laad n kaas n sãmbd n tɩ nebã fãa nengẽ yaa woto, la fo sã n yaool n maan yood yood n kẽng n tɩ lʋɩ yoogka zugu, Wẽnnaam yĩnga fo yam na wa pende na n wʋms lame dɛ, na n wʋms lame. A na n sẽ fo. A na n sẽ fo na n paam bãngr ninga wã, fo yamã na wa pende ye. Dẽnda yaa yel-bũnda la wotone dũnda yibeoogã la tagsgã Alaji talla tõnd n kẽng n tɩg n wĩngi tɩ bãaga fo sẽn pa mi a yɩl fo ba tõe n paama, a pa tar tɩɩm ye, parce que fo sã n pa mi bãagã, a pa tar tɩɩm ye, a tɩɩm paoong yaa toogo. La bãadã mengã sã n mi a bãaga la a tõdg t'a pa na n dɩk tɩɩmã, yaa yẽ n koɛ menga. Bãag ninga sẽn pa fo sẽn pa mi sẽn yaa bãag ninga wã, yaa yẽ soaba pa tar tɩɩm ye. La fo sã n zĩ n mi n tɩ bãaga woto n tar bã-kãngã n tar maam tɩ b kõ wĩneg fo tɩɩmã tɩ fo rɩk tɩɩmã, tɩ rẽ n na n sõng fo tɩ fo baa sẽn yet fo pa rɩkd tɩɩmã ye, rat yeelame tɩ bõe pa fo n kʋs meng la. Donc rat yeelame tɩ nina tõe n zĩi ne a yelle tɩ b wa wĩnga yella tɩɩm yaa t'a yik n maane t'a tõdg yella tɩɩm maanego n zĩi sĩnda n dat tɩ yella wa paama bɩ t'a a kell maan yẽ wakat kãngã pa fo n kʋs menga, fo n pʋgls menga, fo n koms menga. Nen yaa rẽnda n yaa tags kãngã la Alaji rɩk tõnd n kõ tõndo rũndã yibeoogã wotone wã tɩ lagm n pʋɩ ne taaba tɩ ned fãa talle n tags b zĩigẽ hal tɩ wĩnga tɩ kẽ tɩ wakat kãngã f me vaɩsdame n zulgi n dɩk n ning f yame. Ye dãn bãad sã n zãgs tɩɩm velbo, ay bon, m yẽ ka na n baas gomdã la yãmb fãa mi tʋʋm ning sẽn na n baasa wã. Wala n pʋs n yaa tagsg ne yel-bũnd woto wã, yaa ned fãa reeg n tɩg n bʋgse aya n gũ la a tagse tɩ yaa boto tɩ f yet tɩ tagsg ne yel-bũndã yaa woto bala. Arba décembre kiugrã sẽn 14 d ket n bee ne Issa Mermo sãafo aya Alaji Zibo Kasi naamame tɩ fo sã n wa zĩ wotone, hay n pa maan baa fɩ. Fo sẽn yãk f karg n gõeega koɛɛ-koɛɛg buug zʋʋre la a na wã wegsame tɩ d wʋm yella võore. Yel-bũndã yeelame fo sã n zĩ n pa maan baa fʋɩ, a da pa yãkd naoor gõag ye. Ned ninga sẽn zĩ n pa maan baa fʋɩ, a pa yãkd fo naoorã gõag ye. Bõe yĩnga fo sã n zĩ n zĩ n bala, n zĩ n bala, n zĩ n bala, n pa yẽrgdẽ, pa yikd n na n bãng fo sẽn na n maaneg ye, bɩ fo zĩ yaa tɩ yaa wã yaa zu-loeesã, yaa woto, yaa woto, yaa ad mam sẽn zĩ wã yaa woto wa maana bõe la fo pa yik tikd n yike n bãng fo sẽn na n maaneg ye, bɩ fo zĩ n bala n tar yãbr, n tar yãbre. Yĩnga yẽ na wa yãk yella fo vɩɩm wã bɩ? Fo sẽn zĩ n tar sikr, n tar sikr, yaa yẽ na n wa yãk fo yella fo vɩɩm wã bɩ? Dẽn fo gõagã pa na n tol n yã likre sã n pa fo mengã yikame n tik n yãnse. Dẽn ninsaala pa noom bal tɩ fo zĩ pa maan baa fo n magd tɩ fo na n teega nebã taabã n tõog n yɩ neda, yẽ pa na n maneg fo ye. Yẽ soab pa tõe n kɩt tɩ fo yella sa ye. Rẽnda fo mengã tik n yiki n bãng fo sẽn na n maaneg tɩ yella sa. Rẽ yĩnga zĩ-kãngã yel-bũndã yeelame tɩ zĩ n pa maan baa fʋɩ pa yãkd fo, pa tõe n yãk fo naoor gõaag ye. La yibeoogã tagsgã la yɩ kẽngame n tɩg n wilg tõnd tɩ kiba kɩta a yaa wala gʋʋn-gʋʋnda yembr no-raoogo yɛngã n yaool n no-ra yɛng n bɩ tẽngã pʋgẽ, yaool n yɩɩne tẽngã fãa gill kɛp yĩnga la tɩ yeelame tɩ bõe kiba kɩta yaa kiba kɩt sõngo. Kiba kɩt sõngo, wala kiba kɩt sõngo a yaa wala gʋʋn-gʋʋnda no-ra yɛng tãa sẽn bɩ a nugẽ t'a a yãba tõd beoog fãa la mita sã n kelem tõd beoogã fãa, a nekda village fãa, tẽngã fãa gill kɛpɩ la a nekda la a yaool n yaa ned a yembr tãa n so. Nen a la jɩ rat n wilga tõnd kaane sã n ne wala a kiba kɩt me sẽn wõnd ned ninga la kiba kɩt me sã n zẽk koeesã, koeesã me na n buya tẽngã fãa gill kɛpɩ tɩ b wʋme n yaa bũmb ninga. Dẽnda yibeoogã tagsga la wotone nenda yaa www.savanfm.bf pʋga. Yãmb sã n like tõe n paama yõonde a yaa yãmb me zĩnd n tagsa zugu maneg n wɛgsa n bʋgs sõma n tõog n bãng bũmb ninga sẽn yi beene tɩ yaa tõnd me sẽn tõog n yis tɛka la sẽn dɩk n taasẽ. Ad yaa kõn fo kĩnga yaa n yaa rũms tɩɩm ninga sẽn tolg n yaa sõma zãng fase tɩ tõnd boond t'a pa faadba yaa ad yaa yẽ yaa n sõng ãdem-biisã tɩ meedã kolgd weoogo, tɩ rũmsã bãasã kolgd weoogo bɩ d pʋʋsb la d wa kẽng taoore. Ye la no-rao yẽ sɩda yaa woto yaa kiba kɩt ning sẽn nekd village tõre ke ha la yaoogã nin-yãng n so noɛɛga. Fo sãn tiis t'a yãbame t'a yãbrã yɩ noor walla a neka nebã pĩnd tɩ fo yikẽ n va noɛɛga kõ a m daga bũmb na rɩk foore na bãng tɩ noɛɛga tara soaba. Ye d na n kẽnga la musã masã décembre kiuga rasem 63 d ket n bee ne sẽbd moosã fo a la gisbo ka sɩd na n beelame tɩ tɩɩg sã n na n lʋɩ yaa zĩig ninga sẽn kɩllẽ wã. Yãmb wee n gũus tɩɩsã n gese sã wa sɩd na n lʋɩ a yaa zĩig ninga sẽn kɩllẽ a pa tõe n lebg n tɩ lʋɩ zĩig ninga sẽn pa kɩllẽ wã. Yẽ sãn pa tagmase n pa tẽed boto tõe n yɩɩm ye la b na n wegsa lame la b kõ vẽenem vẽenem tɩ d wʋm yella võore. Dẽnd rũndã yibeoogã yel-bũnda yeta tõndo tɩ tɩɩg lʋtame zĩig ninga sẽn kɩllẽ wã, tɩɩga lʋtame zĩig ninga sẽn kɩllẽ wã ye alaji. Yãmb sã n yaa tɩ tɩɩg lʋɩ yaa sẽn kɩll ne zĩig ninga la a lʋta, a pa tõe n lebg n loe zĩiga to sẽn paas sẽn kɩll ne zĩig ninga ye. Tɩ lʋta zĩig la ninga a sẽn kɩllẽ wã. Fo zĩ yã tɩ sẽn kɩlle ya woto. Dẽnda sẽn kɩllã sãn mikame tɩ yaa sebgo yaa neb n na n tusa yaa zĩig la ninga sẽn kɩllẽ wã la a lʋta. Ninsaal me tara pãn-komsem wala tɩɩga fo sã n wa zĩi tɩ sẽn gʋbg b foogã sʋka ned n be beene yaa kegre nin-kãng soaba la bãmde sẽn yaa tɩɩgẽ wã t'a sã n na n loe tũudã ne soaba sabaabo tɩ tɩɩgã loe tɩ fo loe kɔa ba wa leebg zĩigẽ fo sãn maan fo bõn-koos n dɩk ned n ningi t'a soaba tʋʋmã pa sõma. F na n lʋɩ. Fo lʋɩɩsã tũude ne. Yaa yẽ bala, yaa woto. Asa fo pelg f pʋgẽ tʋmdẽ raadame yaa sõma la fo wat n geelame tɩ ay fo pa wʋmd yɛla võore yaa tɩɩga sẽn kɩllẽ wã la ned n ning fo sẽn dɩk n ning be t'a zuud fo pa reme a basdame tɩ fo teeda menemdẽ wã ya yẽ soaba mosã la fo me tɩɩga sẽn kell zĩig ninga fo lʋta beene lem yaa wala tʋʋm taoore wala naam wɛɛngẽ ned la ning sẽn na n yɛɛ sabab fo lʋyã yẽ me la fo me tɩɩ sẽn kell fo tɩɩga sẽn kell n zĩig ninga yaa nin-kãng soaba. Yaa woto. Dẽn tɩɩ sẽn kell n zĩig ninga la a lʋta. Dẽnd yel-bĩmdã la wotone la tagsgã n yaa woko alima yaa zulunga rẽnd d na paam vẽenem ka la bilfu b yeelame tɩ wakat taame tɩ tõnda ninsabla zamaana nebã yalse ne tʋm ned nusã tõnd nusã yaa neba n dɩk tõnd nusã n tʋme n kɩt tɩ tõnd ba-biisã n na n koasba tɩ b lebg wala yemse n na n maan nug tigsa n pa lebd be nug tigsa yaalse n na yɩl n gã tõnd yemdã pʋga hal wakat sẽn looge woko ninsabla zamaana nin-buiidu d sõmbame n basd nusã tɩ nusã la sẽn tuud tõndã la d tʋme wakat kãngã ned zutã ha wʋgmam koe ala ha ya bɩ wa ne bal bal tɩ Tags kãngã gomda ne ninsabl zamaana gilli pa Burkina Faso pa tẽ yags yaa ninsabl zamaana gill la sẽn gomdẽ wã yeelame tɩ tõnd ninsabl zamaana nebã wakat taame tɩ segd n bas ned nusa tʋʋma la tʋm ned zutã tɩ bõe tõnd nusa zoe n tuuda tõndo yaa tõnd nusa la tõnd tall yã n yõgd saam-biis sãnda n koos ne nasaar dãmb tɩ b lebg yemse mi nasaar dãmbã sẽn wa n yõgd ninsabl saka wã pa bãmb n yõgd b toore yaa tõnd ninsablsã meng n yõgde dɩk n koos ne nasaar dãmba tɩ b roog n sagl b bate b pʋgẽ loog pa rẽ b waka sõor ninga b ra pa tõe n yõg nebã n looge sãn da mikame tɩ ninsablsã ra bee ne taaba tɩ pa tõnd n yõgd taab n koasdẽ b ra pa tõe n yõk ninsablã ka n looge la tõnd nusã n tʋm dẽna pa zuta ye sẽn paasde tõnd nusã n leb n maan nug tigsgu d soog n mengã poorẽ tigs yoodo sãn dɩk mam tɩ wala accord piila a yembr soabã tõnd sẽn maana wã yẽ soaba yaa yemb tõnd sẽn wẽneg n dɩk d nusã n pid d menga yaa nug n tɩ koe pa nug n tɩ sĩla tõnd dɩka yembr kãngã n lebg n pid nin-bʋɩɩdã tɩ võod n lebd yʋʋm koabg zĩigẽ tɩ yʋʋm koabg tɩ ba yʋʋm pisob sãn looga pa koabg pa le zãr la sẽn tɩ yʋʋm koabga kɔa sẽn tɩ siècle yaa yʋʋm koabga rẽnd yaa wa siècle gilli la tõnd nusa rɩk n pid tõnd nin-buiidã yembr pʋga n vʋʋd n lebd yʋʋm koabga zĩigẽ tɩ sã n pa tek yam tɩ yaa nusã la tõnd na n tʋm ne bɩ bãng tɩ naongã na n tɩ looga yʋʋm koabga dẽn wakat taame yaa tõnd segd n basd nusã mosã la tʋm ned zutã bala zug sã n tags tɩ bɩ nug pa tʋm yaad ye nug sã wa tʋmdẽ yaa zugã tagsgã sã n tɛɛsa zĩig ninga la a tʋmda dẽ segdame tɩ zugã sã n wa tags tɩ bɩ nugã yaool n tʋm zugã sẽn yetã tʋma bala sã n ges yɛla a yiibã yaa zutã sẽn pa tags tɩ bɩ wã wa ne yel-bãmba yõk f saam-biiga n koos sã n togs yãmb wakat ninga f koos n deeg bũmb ninga menga sũ-sãangã pa bõn tɩrg kɔa bala tẽm sẽn zĩnd be tɩ me tɩ b sã n ta nasaarabã sãn ta sig woto b zãada butelse tɩ tõnd pa mi butelle butɛɛ wã sẽn zãad woto wã butɛ yɛng tãag wã tõe n tɩka wa yembse wʋsgo n tara pãngã soaba wala nin yaa wa nin-naaba n tõe n tʋmd sã n yõg neb n wa tɩ b tɩ yõg n wa tɩ ree butellã tɩ yaa yaooda la rẽ. La bõe be butellẽ? Ay yẽ sẽn zɩ yã wã tẽm sãn da yaa nin-gɛtga miroire. Wala sãn ta tɩ naabã reeg n ges yã menga sã tɩ yaa sõma tɩ yaa bõn-kãsem la bãmb kõ bãmba tɩ yõg neb n lede pa ligd ye pa wala yaa ligd la wa n da ne nebã ye tõnd kẽnga goore n tog n gese Sénégal Dakar goore wã fo sãn kẽng beene baa fo ne f tõe n sũurã nintãm wa tɩ yɩɩm wa n tɩ ges zĩig la ninga f sẽn da tʋmd tõnd ninsablsã to-to n kẽesde bato wã n loaadẽ wã sãn ta be f nintãm yitame. Akra me m kẽnga be me, zĩig ning b sẽn da kẽesd yemsã, zĩig ninga a pa sõmbe. Fõ n wʋma ne tʋbrã sã, fo nifã n na n tog n yã b da tʋm tʋʋm ninga tɩ yaa zaalem pa pa koosde bũmb yaa tɩrge b na n dɩk rãam butell woto ne wa kõ fo. Tɩ fo reeg n dɩk fo saam-biisi n maane yaa pa zu-tãn tʋʋm wa, yaa nusa la sẽn tʋma. A fãa da tagsẽ yaa yãmb tog n soke me n nin-pɛɛlgã wa n yãs tõnd taoora yaa n dat tõnd saam-biigã n zãag loog yaa sẽn na n tɩ maan bõe, yãmb me tog n tagsa rẽ n ges wa yẽ loogame tɩ wa sig tõnd ka soog tõndo yõk tõnd kambã n kẽes lekolle tɩ yaa wa b nemsã pelgame tɩ wa tɩ b na n kõ soog n menga. Soog n meng kãng pʋgẽ yẽno la b leb n tɩ maan sebre yetɩ b tik b nugu b n tik nugã be soob menga na n kõb lame la yaa b na n tũs n be bũmb ning sẽn be nug tikrã pʋgẽ. Yẽ soaba yaa wingame tɩ nebã nina maana wa pukame dẽ ned tõem zʋgd mosã la yaa maan tɩ yaa vẽeneg fase tõem zʋgd mosã la sẽn wa ne sebrã tikrã fãabã ket b fãadame la pa le yaa wa pĩnde la yã wã wẽengã meng rat n yɩɩga pĩnda, a wẽengã woto wã rat n yɩɩga pĩnda. Bala bõ sã n na n yãlsa zug n gome a na n yɩ wok wʋsgo a dɩk mamsg a yembr tãa a kaoorã pʋgẽ a yembr tãa wa ligdã wɛɛngẽ yɩ tɩ tõnd pa tõe n maana toor n ligde wala na n dɩka mamsgo wẽnd moos yaa nasaara mam na alf moos yaa nin-sablse tõnd bee zaka yembre tɩ mer moos yeele haya yãmb pa tõe n maane toor n ligdi, mam na n maandem ligdã m zakẽ wã, yãmb ligdã mam na n maanda m zakẽ wã wat n kõt yãmba. Yãmb pa tõe n tʋk y laogã n kẽng raagẽ wã tɩ yãmb pa tũ mam zakẽ wã ye. Ned sãn dat n da yãmb daogã bɩ a wa mam nengẽ wa reglg ligdã mam yãk beene pʋsʋk n bĩng m koglgẽ wã bɩ pʋsʋk n kõ yãmb sẽn koos y laogã. Rẽ pa yell yẽ fãa yẽ na n ket n pa yell nande yaa yell kɔa la yell n be be yɩɩd rẽ soabã t'a wa get rẽ fãa maasame pa kõt maam sõma ye. Yaa maam n naan ligdã mam village pʋgẽ wã mam tʋg n yãk seb vãadã naan yãmb ligdã wʋsgo wa kõ neb n yetɩ b rɩk bugraar n wa wẽ yãmba. Yãmb sãn pa sak n na n yẽrg n bas y zakã tɩ yãmb bulgã sẽn be yãmb zakã wã lebg tõnd n so tɩ d wat n vaagd koomã sã yaa sãnem tɩ yaa petrol n be be yẽ me yẽrg n bas y zakã. Woto la sẽn datã. Kelg sõma dɛ. Sãn da mikame tɩ ligdã yaa yãmb n da maande a pa tɩ ma paam yãmb ligdã n dɩk n tɩ yaood ned wa yẽ na yãka meng ligd n maana la yaa yẽ n maan ligdã wa yaa rɩk seb vãadã n maan ligdã n wa ta n kõ neb nins sẽn dat b ligdã yaa ligd la bãmb sãn dɩk ligd kãngã b tõe n wa kẽ yãmb nengẽ n dab sẽn date la yaa seb vã zaal b sẽn maana yẽ pa tall dépense sã n pa papier wã sẽn da wa yaool n dɩk yãmb sã n da yãmb bɛɛbã la rɩk n da bugraado tɩ yãmb deege b reege wa maan tɩ maam na Alphonse sãad bĩndi fo be yɩnga la fo yaool n kuug n wa ye tɩ fo yaa a kaoor dãmbã pʋgẽ wilgame tɩ yell sã wa t'a tõndo yãmb tõe n wa sõngame wa tɩ tõnd sẽn tar akɔɔrã dẽnd yaa tõnd yãmb wa sõng tõndo tɩ bɛɛbã sã n wa n wẽ tõnd woto wã bɩ fo tõoge tɩ bɛɛbã ra tõog tõnde la pa na n yɩ zaalme. Pa na yɩ zaalme bãmb me na n pa na yɩ zaalmã yãmb laoga yãmb sẽn koosd tɩ yaa hakɩɩka tɩ fãa wat mam koglg fãa kẽngda mere wã koglgẽ wã tɩ yaa wall n yãk n kõ tõndã yẽ pʋgẽ la b na n yãk yaa sẽn leb n yao fos wa ye tɩ fo na n kogla tõndo tɩ bɛɛbã ra tõog tõnda bõe na n kell tõnd nengẽ mosã bõe na n le kelle yembd yɩɩda yã wã la yaa kom bal la ko-yũud ala tɩ yemb la ning pipi nusã sẽn yõg nebã vɩɩs n tʋg n kõ zaalem n dee butelsã yem kãngã me wẽnda woto. Wẽnnaam yĩnga yã wã wẽnem meng yɩɩd. Wakat taame tɩ nin-sabsã segd n pʋk b nina vẽeneg fas n tʋm neb zuta la b ra tʋm neb nusa ye tɩ nusã tʋʋmã zoe n loogame dẽnde tagsgã yaa woto. Ye dãnd Alagi Zirbo Kasi naab yeelame tɩ d basd nusã tʋʋma masã la tʋm ne zuta nan pa yã bala nusẽ wã be wã yẽ ale c'est foutu, c'est fou malke sãamame rẽ wã rẽ d bas nusã sii la tʋm ne zuta sãn tʋm ne zuta ad yẽ na n sõoga sãn pa rẽ. Tõnd bĩnna n fẽe kogs masã la d sẽn yẽrgd bilf bilf n dabdã yaa zutẽ wã la d sẽn dabda. Bala fo bũmb sã n menem tɩ b rɩk n sui bõara n bas n sõngd fo ba wɩɩs toaras pille ning gẽesdẽ m da wa kuil tɩ pa na n yã ye rẽ wã nebã nina pukame masã rẽ wã d na n tʋma ned zutã yãmb ween gũ n ges tɩ sẽn dɩ n pa na n põs wẽndg ye. Bala masã wã lebga bõeng zugu, bõeng zug sã n mõde ka mi aya ka mõde ka mi yaa kenglg la arzũma décembre kiugrã sẽn 14 beene monsieur Barikuba Jacob gomd naba tɩgr bũmba la woto aya bãmb yeelame tɩ ba kipar sã n madge m da wa modg tara t'a carrefour wã tɩ yaa sãanga kipare yaa kipare baa tɩ saa sã n naga n gao la b na n kõ tõndã vẽenemã vẽenem tɩ d wʋm yella võore. Rũndã yibeooga Alagi Zida Abubakar Sidna b yel-bũnda yeta tõndo tɩ saa n nag tɩ par pa sãam tɩ par zabdem ye, saa n nag tɩ pare a pa wog tɩ para zabdem a tɩ wilga tõndo tɩ wãnkat ninga bũmb ning sẽn be ninsaal yĩngẽ wã a pʋgẽ wã yẽ saba pukra wãnkat sã n wa ta yaa tɩ la tɩ yẽ puk yãmb ninga fu sõngo a na puki y ninga fui parendo a na puki bala yaa rẽ n be a nengẽ wã neda sã n yaa noogo yaa noomã n na n puk neda sã n yaa nin-toaaga wa mam da wa yãmb mi wã yãmb dat tɩ pa rat me yaa toomã n na n puk baa yãmb bao fu bɛd n tʋg n yɛlga n bao pug neer ninga rat bɩ bao linɛt n ka a sã n zĩ ya yẽla yẽ bala pukda woto voilà donc gomda. Fo gomla fo get mam rate. Aye, mam pa get fo. Mam ne fo ya rawnna. Aye, pa. Tu get fo rawa. Aye la, mam pa yeta fo. Mam ne fo. Mam gomda sab ninga pugla, mam pa gom fo pa ning pugla ba mam ha kẽ sɩd naab yel bũndo. La pa gon fo gom la get mam. Aye, mam yaa sɩd naab yel bũndo la m gomda. Ay, mum nina la m gomda a na sãam yel bũndo pa yele a yella la f puk. La ba la mam togsa fo a doa pa baagdo rẽnd tɩ par saa n nag tɩ pare pa sãam tɩ pa tooslem ye ra wa sãam tɩ sẽn naga wã yãmb sã n yãka mosã tɩ par n kãng lebga ay saaga koom sẽn yoaaga wã yaa pa le tar yõodba pa yaab sẽm a pa sɩkre tɩ par yaa tɩ pare baa saaga nag ba Afrika n põd koomã wa yaagra sẽn pii loogr poore le tʋg n saam bala kɩ tɩ yaa problème. Donc neb n be be me tɩ yaa botoon n be be tɩ wakat ninga moosã tʋlg n tʋg n yeele tɩ saa sã n nag noaaga a mi tɩ n daade donc mim tɩ yã wã soaba yaa no-sõngo la tɩ pa ra neng wã pa baood sẽn solg boto ye yẽnda wã baa saaga sãn naga tɩ sãn pa fo yaa vĩ-tãmbre fa tog yet saaga n nag tɩ par n kãnga wa yẽ zabdmã pa na n ta yẽ wã soaba ye m na n tɩ yãka yẽ sã n yãk yẽes bãngdame tɩ men pa yamsem to ye donc bãngdame da Alphonse ne a mermo pa yembre Alphonse puku to-to wa mermo pa a yaa pa tɩ kẽ fo ya tɩ tɩ a bɛge a zĩnda wata wa tẽre. Yẽla ãdg bɩ kiuug n pukd pukd woto. Aye gafa tɩ am yella pa ta be Alagi Sɩd naab rũndã zũma le paasa tõnd tagsgo b yeelame tɩ zu-noog pa wa fu-pok n sẽgend la sẽkdẽ ye zu-noog wata vugre yãnd gomda yaa sẽn na n tẽeg nebã tɩ ned fãa gɩbl moas yaa yeelame tɩ sasa pa gɩbende la sa sɛgdem la wakat ninga nina meng sasa wa baa wa n sɛg fo a pa mi tɩ yaa sasa wala rẽ a pa mi tɩ yaa yẽ zu-noog wala rẽ bale Wẽnnaamã ba maan tɩ fo bãng fo zu-noog wã bãng sẽn tõe n nab fo wã a wat n taa ne fo a loora poor la fo yaool n bãng tɩ ges bõe a yɛɛn la zu-noogã m sã n da bãngẽ n gad n yã wã yɩt la sõma nema la yeel n kõm bõe tɛm soda a yʋʋre rẽ wã kɩtame tɩ zĩ-kãngã wã sẽn sõmbe yaa ned fãa bãng tɩ zu-noogã sã n wa fo bɩ kolemsa neere n bãng n zã la f ra reem tɩ fʋsge t'a sã n fʋsg fo nengẽ. Bala zu-noogã wata nens buud toor-toore la sẽn wat ned fãa yaa zu-no yɛng. Wala laafɩ wa zu-noogã sã n wa fo modg tara fʋsge tɩ bala Wẽnnaam bui fo ne laafɩ ninga fo rɩ-rɩtem wala fo na kẽnd wala fo manesmã tõeeme tɩ fo zã laafɩ wã t'a zãaba. Fo sã n yik n tog n bas fo laafɩ wã sorã n tog n gad wala bõn-toosã fʋrsg t'a sã n yɩ fus yɩl n tɩ fo lebg n tõog wã ne yã wã yaa gɩblg tɛk fo pa yã arzɛka baoob wɛɛngẽ a tõe n wa paka bat rak ning wotone sabab sõng woto n kõ fo tɩ fo gãd yẽnda tɩ yiib-yiibã lebga tãab tãabo, yiib-yiibã lebga tãab tãabo tɩ fo paamde n wa zĩim pa nan dẽnda ye n tus rẽ yetɩ sẽn na n tog n kɩtame tɩ yiibã lebg yopoe t'a tɩ kibnd zãnga fo pa yã n pa pẽgdem da tar zu-noogã yaa n da pak fo woto bilfã fo yen kẽng tɩ bilf bilfã tãab tãabã me na wa rogda naas naase la fo sãn yãgdẽ na n koog gãnda koob gãnda wag kibara. Rẽnd zu-noogã a tõe n yaa wa fo na n baoob zĩige tɩ nebã fãa sogd tɩ en tout cas b na n vota a zagla bɩ b na n yãka a zagla tɩ b wa baood fo wãnkat kãnga tɩ fo ka be ye wãnkat wã zĩnd Burkina ka meng tɩ b ra baood naab tɩ yaa gilg n ges. Donc zu-noogã sã wa pukd fo tɩ fo mengã ka be ya, donc na n yeelame tɩ wãna pa fo zu-noog ye yaa sẽn na n wa zĩnda wa saba zu-noogã sã n wame bɩ a sab kolme tɩ b yet yẽ la président bɩ yẽ la ministre bɩ yẽ la député. Rẽnd a wata vugri ãdem-biig vɩɩmã pʋgẽ n na n sõng fo zĩig ninga fo sẽn sõmba paam zu-no-kãngã la sã n wa bɩ koalemsa la ya ra sãmbe a mam n da paam n yɩ woto wã yaa tɩlɛ tɩ mam lebg n le yɩ woto pa woto dɛ fo sẽn bas tɩ fʋsgã a bãng fo sẽn na n tɩ sogẽ tɩ tẽod n yõsd me sẽn na n tɩ rɩkɛ ãmba rẽ fo sẽn vẽes sõma wã a na minga sẽn lubda la wa kaya biiga sẽn lub lebga stare a tɩ tõnd pẽgda gilgd la d ket n kot n tɩ nebã be kell sõng biiga t'a yeelame t'a rat n karemame wa lebg sodaaga tõog n sõng Burkina Faso. Wala dẽnd yaa Alagi Zɩla Bua Kaasɩd naaba tagsga sẽn tẽegd tõndo tɩ zu-noog pa wa fu-poko sẽgendẽ la f sẽgd n laobda sã n dat bɩ f rɩk n sẽgene zu-noog wata vugri la sã n wa fo bɩ fo n tõog n bãngẽ tɩ yaa zu-noogã la woto la f bãng n zã t'a tõe n sõng f lame. Alagi Zɩla Bua Kaasɩd naab sã n kõ tõnd tagsga la yel-bũn-kãngã yaa Wẽndmã kõn fo kĩnga d na n pʋʋsb la roogã pʋka la d le yɩnga n le tɩ pʋʋsba sẽn wa wa n tɩ segb zĩig ning fãa bɩ pʋʋsba y sãn ta butig wã bɩ yet tɩ rata kõn fo kĩng tɩ yaa yisa me rẽm sã n fo ne Alfõnse la a Salmat n tʋm ya. Faa bɩ ned fãa sã wa paam zu-noogã bɩ f gad tɩ ad zu-noogã pa chemise walla fu-pok fo sẽn tõe n yãkd n tɩɩmd la oh non, c'est pas comme ça. Voilà, m sẽn gomdã kẽer b tõeme n wa paama n yɛs n yilem ne wa ki-soore non, attention, pa zu-noog pa woto dɛ sã n paame gide la f ra gaam f meng gaam yaalse tɩ sã n maan f meng zãang fãa aya buusã pa na n bas f ye. Dãn ned pʋʋsa kõ fo kẽng la d kẽng n tɩ paam Alagi Zɩlbʋka Sɩd naaba tɩ d le paam koeesã taab la r yaoogã pʋʋs taab Wẽnna wat ne. Yãmb miime tɩ tõnd bee wakat ninga wakata sẽn tek bilfu n na n tika tõnd laafɩ wã ministri sẽn dɩk koɛɛ ning zaame conseil de ministre wã n taasd saam-biisã tɩ tõnd me tʋʋmdã yaa taasgo la sẽn nafdã yĩnga sã n taasba yaa sõma. Yãmb mim tɩ mosã lebga sebg wakato yaa bãase yaa meed wakato bãal ning me sẽn kẽ a yʋʋmã noor tɩ dũni wã fãa niimdẽ tɩ boond tɩ coronavirus, COVID-19 a pa sɛ ye. Ned ministre zaame rɩka koɛɛ conseil de ministre wã n yetɩ nin-buiidã modg n kell n wao no-rɩk nins n da rɩk pĩndã tɩ maagã le paasame a le paasame dẽnd fõn da kõ sagls nins pĩndã ket n bɩ a zĩige wala bõnda no-lima ningrã yaa wa nebã rat n baa lame la maagã pa sɛ ye. Segdame tɩ le modg n ningd yẽ la modg n pegd nusa ne safãnde pa rebe bũmb ning sẽn boond tɩ gel pegd y nusa ne yẽ soaba la zãma wã tigsgã wʋsgame sãn tõe n boog yẽ soaba sẽn le paasde. Yẽ pa mi nis na n togs ne yaa tõnd n dat n paas yẽ mosã yã mime tɩ tõnd rɩka mi ninga ye pa tõnd dog n mi kela tõnd zoe minimã yẽ soabã tɩ tiga woto wã bɩ d kõt taaba a kola mogsd taaba. Yẽ soaba me bãagã sẽn pa sa wã bɩ d maan sugr la d bas yẽ tɩ bãagã sã sa bɩ d le sɩme sã na pʋʋs taaba ya kuta põ bala toog taab woto, toog taab woto la nan tɩ bãagã sã n wa sɛa na lebg n la rɩkd min n kʋdga yaa n leb n paasd wa kamba woto wã bãagã ba paal n wa n paas tɩ bõe tɩ Omicron. Omicron wã pĩnnã ra pa yõgd kom-bõonse la mosã yẽ soaba n yõgda kom-bõonsã pa mi sẽn yaa coronavirus n dog yẽ n paas tɩ yaa yẽ me bii la rẽ la yẽ me yaa bãas n wa n naag coronavirus ɛɛsa tog yaa bii la yẽ soaba bɩ yaa yaoola. Zemelem tɩ yaa coronavirus la yẽ wã soaba. Yaa nenga tʋm a nenga a bila yʋʋr la Omicron. Omicron wã nasaar tẽngã a zoe n kʋʋ ne bʋsg la beelame tɩ yẽ soaba yẽ tʋʋlmã yɩɩda kʋdrã sã na n yõg a bõeg n kẽ tẽngã yaa tao-tao n yɩɩd kʋdrã dẽn segd n maana gũusg wʋsgo yaa sɩ tɩ Wẽnnaam maaname tɩ ninsaalbã sã maana losor n bilf zĩndame t'a a bõegrã pa ta wala nasaar tẽngã ye d kell n bõos Wẽnnaam n kogld mense tɩ koglgã me tõe n yɩ sabaabo tɩ kolg weo wɛ. Dẽnd yaa ministrã koɛɛsã la b sẽn tiki zaam Conseil de ministre b sẽn dɩk koɛɛga communication wã n wilga la wotone tɩ dat n wilg tɩ d waoogre pegd nusã ningd no-limã haya mogs taabã me n yaa maam n paas yẽ soaba d bas yẽnda nanda maaga sã wa sa bɩ lebe. La gum-gum-gumã wala yẽ tɩ fɛtã wa bala gũmbã sã n mikame tɩ ned n be yãmb sʋkã n tara maagã a tõe n bõega tao-tao yẽ la b mi tɩ b maan yaa taaba wala metre bɩ n yɩɩd metre la woto ne taaba. Dẽn yaa yẽ yaa tẽegd sẽn dat n tẽ yãmb waa ne sokre d na kelg mosã. Yawa yaa wala accord dãmba wotone wã d yãame tɩ nanamba kẽer yeelame tɩ b rẽndame tɩ b lebg n ges accord dãmbã la yaa accord bʋs la bãmb sẽn da rat b yesã yaa wala yãmb sẽn goamã soaba yella bɩ? M pa mi nanams ning sẽn n kosba yaa la mam na n yẽlsa sẽn kẽer ne tõnd tẽnga bale bũmba yen paooge tõnd gouvernement wã b maanda bũmb ning tɩ yaa sõma wʋsgo la pa rɩkd n taas nin-buiide. Tɩ communication. Wala. B tʋʋmã kiba yaa pa yiisde. Pa tʋʋmã fãa kiba yaa la b yiisde. Pa tʋʋmã fãa kiba. Yãmb sã n kelge kiisã wã ne pʋgẽ sẽn looge neb sẽn sob mense société civile dãmba n yiki yetɩ bãmb pa le rat fãnse tɩ fãnas looge gouvernement wã pa yɩ n wilgi t'a a bee ne nin-buiida ye rẽ me segdame la bũmb n kete wa nebã sẽn gom accord dãmb ninsã sã n mikame tɩ tẽmsã taabã sakame n na n maan la yaa président raok n pa saka sẽn nonga ba yirã yĩnga a togs nin-buiida. Nin-buiida bãnge ad président raok yeelame t'a ka na n dɩka tẽngã n le koose la a bas zabrã ne nin-buiidẽ wã pa yetɩ président wã yeel nebã tɩ b yɩ zab ne fãna a ra yeel ne a yen togs nebã ad yaa woto wã yĩng n kɩte tɩ b yãk mam tẽngã n namsdẽ yaa mam sẽn zãgs tɩ m pa na n maan woto. Nin-buiidã sã n bãng rẽ n sak a bas zabrã ne nin-buiidẽ wã la mam tẽedame tɩ wakat ninga n boond tɩ communication wã mi n pa yit. Rĩnga bãmb pa yɛɛsɛ tɩ b sã wa tʋgs yẽnda me b na n wa paama wala zulwese. Fo sã nebã sã n vot fo yaa fo sãn tʋm ne fo tog n togsda pepl fo sẽn tʋm bũmb bɩ bõe accord dãmbã bãmb mi n sĩida pa mi tar n kẽng assemblée tɩ b tog n pidsi yaa sẽn togs nin-buiida la woto wã wala woto wã yaa sãn mikame tɩ b ratame tɩ tõnd lebg n sĩe accord kãngã b tall n kẽngã bala sa-kãn nengẽ tɩ b rɩk n togs nin-buiidã la bas n kell mosã la sã n ma yaa tẽngã tẽngre n pa sake m nongame tẽngã yĩnga la fo pa togs nebã tɩ fo pa sake fo pa sakame yĩnga kɩ tɩ ba namsd fo nebã. Neb me ka mi yaa bõe yĩng tɩ b wa namsd nebã ye. Fo yẽn togsã tɩ b mang wɛ la bas n kell n mosã ne peuple. Dẽnd sã n miki tɩ nanams n yik rũnã ye tɩ b lebg n toeeme accord dãmbã, sãn mik nasaar-dãmbã pa rat n sak b togs b nin-buiidã la b zĩ n yɛtẽ. Bala président wã, président sẽn be ninsabla zamaanã wakat sãn yi ka yembr tãa na n zab ne nasaar-dãmbã, sãn tara rasem a yopoe a kaoosame. Yaa sɩda, yaa sɩda, neda fãa maan no-sɩɩre. E non, bas ne nin-buiidã sã yaa peuple yaa pa tõe wɛ. Yaa sɩda, pa tõe. Bãmb tõe n wa naaga nin-buiidã fãa yõgla. Pa tõe n naag yõgde, pa saagde. Mali rãmbã sẽn yik n yet tɩ b ka saka yaa, b yõga maliyẽnsã fãa sɩda. Pa saagde. A sɩd yaa communication mankdame. La mam tagsdame tɩ zĩ-kõnga b sã n maneg sõma m yeelame tʋʋm n tʋʋmde gouvernement tʋʋmda tʋʋma tɩ mi n zemse la bãmb pa togs nebã. Yaa woto. Baad sã n ges nebã sẽn wa n gɩda nasaar-dãmbã convoqué wã, b maana na-maasem wʋsg n pa yɩ yet baa. Non, maan na-maasmã yaa ra segdame la b sã n da sĩndme n pa maan bũmb tõe tɩ b ra wẽnemdẽ lame n na n zab ne gouvernement la gouvernement sẽn maana wã yaa sõma la bãmb yen tõog tɩ nin-buiidã bãng yaa a tõnd pa sak b sẽn data ye. Tõnd pa sak b sẽn dat, wala vẽenega. Dẽ mosã zabrã kell n mosã pa le yaa gouvernement zabre, lebga nin-buiidã mi b sẽn na n maana la bãmb sã n deega n zĩig mosã nin-buiidã tõe n tagsdame tɩ gouvernement zemsa ne nasaar dãmbã tɩ b yaoog n ka zems ne be. Wʋsgã yẽ tagsda woto. Ne a tõe n tagsda woto, bas sẽn pa goma yĩnga b tõe n tagsda woto wa tɩ yaool n ka boto. Yaa woto. D geesame tɩ Mali nengẽ wã nasaar dãmbã farãs rãmbã ra zabame n dat n yet tɩ b na n loogame, na n loogame, hal n tãag rũndã me b loogda ket n yaa kɛɛr. Togs taab sɩd yaa. Yaa b na n loogame bɩ fõ vẽen fãa la. Pag sã n zab ne a sɩda tɩ ka teed n be zaka noor n yãsẽ, yãmb na n kulame mam loogdame a na n tara t loogre sɩda tog n yik n yaoog mik tɩ roogã yaa vɩʋʋgo tɩ teed ka be yaa tʋk n loogame wa tõe n yãs zaka noor yãmb na n loogame la fo pa loogde, loogd nan ka be la fo menga yãmã ka be loogre. Pa rat loogre, ratame tɩ b yet tɩ lebg wã siki. Lebg wã siki tɩ d yẽse yaa woto la sẽn data kɔa. Bon, dẽnd mam tagsdame tɩ accord dãmb piila a ye wã, tõnd da zoe n yiisa gõnd kaane n maan kafe n kõ a makro n pa rat n lebg wã yẽ zugu ye, y kelga a wakatẽ wã sɩd me a wakatẽ wã tõnd sɩd yãa kibã wʋsgo neb sẽn sõog tõnd nusi tɩ yaa yãmb sã n maan woto b na n maana yãmb yelle, yãmb sã n maan woto b na n maan tõnd zoe n bee yell pʋgẽ, yell n yɩɩda wã la yell yɩɩda woto la. Yell sẽn be zĩ ninga yaa yelle. Ndaara mam goma ka ne premier ministre paalga n yɛɛla yaa sẽn na n zems ned la ninga ne ned la ninga t'a wa fãa tõndo baa tɩ yaa sʋɩ-tãana bɩ a tɩ zems ne a neb sã n la tẽedame tɩ tõnd ne yaa neb sẽn pa tũud Wẽnde yaa rẽ yĩng la sẽn wʋm woto ka gomda ka tɩ yeel woto sã n wa miki tɩ ned la ning tõnd sẽn teege n dat n yiis tõnd yel-beedã pʋgẽ wã sãn mita yẽ menga n lebg yaa tõnd yel-beedã sɩngre la tɩ tõnd zu-raoogã menga yaa yẽ soaba ned ning sẽn waa ne yella neda tõnd bao ned a to n zems wã baa t'a sãn mikame t'a soaba tẽedame tɩ nin-kãng soaba yaa wẽnga ne a wẽnga fãa be tɩ zems ne na yɩl n paam laafɩ wa. Tõnd la loi n da be be n kõt noor tɩ b maan n boond tɩ travaux forcés wã. Travaux forcés wã yaa a wa na n saa assemblée nationale, pa tõnd assemblée wã koe ne kekr yaa nasaar tẽngã n so tõndo Palais Bourbon, b wa na n vote loi wã tɩ b yẽes travaux forcés wã. Député rãmb nins sẽn da zabd b ne travaux forcés wã, b sõorã ra pa ta ye, a re tɩ a pa tar majorité. La député wʋsg bõe ne député rãmbã taaba wala Henri Guissou rãmba yaa tõnd zamaana kaar ne député rãmb n da be Palais Bourbon wã, b kẽngame tʋg n zems ne communiste rãmba, bãmb yaa député rãmba yaa minorité tɩ b yet yaa pa tẽed wẽnd-dãmba la bãmb ne katolika zeeb wʋm taabe yetɩ bãmb yaa wẽnd kaɩ-rãmb kɔa woto la be wẽnd kaɩ-rãmba la fo bõe kẽnga basa socialiste rãmbã n kẽng n tʋg n zems neba tɩ b wa na n sõnge bãmb paam majorité n vote tɩ travaux forcés wã sa b pa zems ne sʋɩtãana tõnd pa paamd menga tõnd da be ka n paam soaya la de tuud bogd la togs daar n de zut n kẽnd n kõt nasaara wã zaarmã yẽ sayame. La sen kʋgsa la zãgsd kʋgsa tɩ zã koom la yo. Tɩ vot n sa t'a leb n yii n bas communique rãmbã le lɛba sẽn da bɩ la vot maaname sa. Bon, dẽnd d pa yãl sẽn gom kaoose tɩ sẽn kẽed ne fo sokra, m tagsdame tɩ yaa woto sã n mikame tɩ yaa zulɛ-kãng n be ne tõnd nanamsã bɩ bas tɩ yi, bas tɩ fʋsge la bas nin-buiidã mosã tɩ b sõng b n tʋme toone. Ok, dẽn sã n woto na n wa lika buudã pʋgẽ wa Alphonse. Leb n yãame tɩ a Musa Dadis Kamara. Ya sɩda, a lebg n siga la Guinée. Sɩda, d sã n leb Conakry, région meng sã n na n wilg tõnd bũmbu n datame tɩ y ges nanda y ne n be yaa bõe la n zãada. Bible ne Alkurana la sẽn zãada. A Dadis Kamara sẽn sik Conakry aéroport Ahmed Sékou Touré zaamẽ wã, b siga ne sɛba yiibu, bible la alkurane, n kibr n kurdu. Yãmb la sẽn ne foto zugu, b kibr n kurdu na n pʋʋs Wẽnnaam barka, bãng tɩ b sẽn yib tẽngã wã, b lebg n lebame la pa yɩ lep ye, bala b ma wã sẽn wa n ki wã, b kõo soka hélicoptère na n kẽng Zérékoré sẽn yaa meng tẽngã wã n tɩ muma ma wã la le lebg n looge n pa yãnesa Conakry ye. La sẽn na n lebg n sigi tɩ yaa bas yaa d woto tɩ b na n kɩta wa sigã tɩ yaa zaame dẽna sigba pʋgẽ, b talla n kẽese aéroport a wao doogẽ wã, a goma ne la Guinée kɩba kɩtbã. A wilgame tɩ Guinéensã fãa gill kɛpɩ mobg taaba, kõ taab sugri, yaaf taaba, yaa yaaf taab kãnga la président Doumbouya sẽn yaa Guinée na paadg rũndã wã sẽn maane tɩ bãmb paam sor n lebg n kẽ wã. Yam tẽeg tɩ man tɩ général rɛngã lame n kẽ la tɩ général Konate, bala b wa n pagla Dadisã t'a kẽng tɩ b sogã, a général Konate n dee naamã n baas transition wã. Yẽ siga Bamako n dɩk sore n kẽnga a ba yirã n yaool n na n kẽ la bãng tɩ zaab zaabre. Président Doumbouya tʋmame, bala a Dadis Kamara sẽn siga tʋmame tɩ b tɩ bõsa yaa tɩ n kosa sore n kẽng Zérékoré a ba yirã, t'a tʋm tẽn tʋmda yembre tɩ b tɩ togsa fo n dat n kẽ la Guinée zĩig ning fãa tɩ n kõ fo yar tɩ fo tõe n kẽnge la fo n dat n kuls ba yira Zérékoré wã, tɩ n na n dɩka goos nera hélicoptère n kõ fo tɩ f yɩk ned n kẽnge n yaa zaam zaabre la a paam kiba kãnga ra tɩ yet tɩ président Mamadu Doumbouya a wa ne bũmb ninga, yaa bũmb ning sẽn loaagã wã sẽn da tõe n maan n paam laafɩ la pa sak n maane. Alassane Conté sẽn da sõmb maan. Alpha Condé. Alpha Conté sẽn da sõmb maan. A tɩ yet neba a yiibã woto wã, Alpha Condé maana a sẽn na tõog a pãn tõog tɩ yaa tɩ na yet neba yiibã ra lebg n wa ye. A da tõe n kõb la sor tɩ b wa, b sã n wa be pa na maana bũmb ye, la pa maane yɛla taab me n zĩndi t'a Mamadu Doumbouya wa taab manas sãn dɩk wala Ahmed Sékou Touré zakã, a tara zaka tɩ yaa yẽ mengã n dara zĩiga sẽn wa yaa Conakry maire sẽn t'a pa président nande wen tɩ zĩiga ra yaa sagl lobd zĩiga t'a ra zĩigã bal geta ne koomã maneg n me hal tɩ zĩiga yaa neere la yaa naabã meng zak la beene la Lansana Conté wa n dee naamã, b reega zakã yẽ kell n zĩnd naamã yʋʋm pisi la zaka 14 n looge t'a Dadis wa a pa lebse tɩ transition a pa lebse la Alpha Conté sẽn wa wame yẽ me pa lebs zaka ye. Zakã me yaool yaa vẽeneg t'a Sékou Touré n da zĩigã tɩ zĩiga ra yaa sagd lobd zĩiga ne wã ka t'a yaa Conakry maire, a nan pa président ye. Rẽ me sɛb bee be sẽn wilg t'a sɩd daa zakã ne yaa pagã sẽn yɩ n kõt kaset zaam wã la tɩ n gomda la zaam la pagã yɩ n gome n wilga sũ-noog ne président wã sẽn maan bãmb waoorã. Dẽnda Mamadu Doumbouya yeelame tɩ zakã b rɩk zakã kile rãmba n kõ madame Touré, b lebsame. Dẽnd yaa yɛl bãmba fãa sẽn da tõe n maane la b ka maan wa. Pagã sẽn kẽ roogã pʋgẽ zaame, a yãlsa roogã ye noor n yeele ro-kãngã kõta maam tẽegre tɩ yaa ro-kãngã pʋga président wã sẽn wa n yika bãaga. Palẽ wã n kɩtame tɩ b rɩka wã zak n kaane ro-kãngã pʋgã la mam kẽesa a yaoolem doogã sẽn gãane yaoog n na n yi n kẽng lotora yiri nasaar tẽng n tɩ ki wã yaa ro-kãngã pʋga mam n kẽ kaoom le tɩ maana tẽegre. Bon, dẽnd yõ fãa yaa saglse n kõt neb a taaba. Yãmb tõe n maneg bũmb ninga manegr la ra bas neb a taab wa manege tɩ yaa bãmb la yʋ-noogã rãmba yãmb yaoond la tõe n manegame. Dẽnd d tõe na n dɩk sɛba n. Yãmb yaa kafe koe. Yaa kiba tɩ kõt taaba. Yaa woto. Adem sãn-bisi ra rasẽma wʋ wã tagsgã ne yel-bũnd la sẽn da rɩk n taasde wã d na n le kõ la sɛk a yopoe sẽn wa tɩ le paam alagi Zewkasi naab sẽn na n le wa tagse la b kõd yel-bũna tɩ tõnd me le rɩk n taasãma sã n ne maam micro taoore yaa yãmb fãa sẽn mi ned ninga pʋʋsa Michael ya Nufu rãmba Jalo rãmba yaa bãmb fãa yɩ sabab tɩ d na n paam tagsg ne yel-bũnda sẽn kolsa woto n fiisa n tõge n dɩk tɩ t'a yãmb sẽn wa n tɩ be zĩig ninga tɩ tõnd koeesa la d sɩɩsã la d sũnu sugda sẽn tat yãmba wẽnna sõsgr fãa gill kɛpɩ laafee la sã yaa tiga kẽeda wotone tɩ d na n kell n pa n kos yã tɩ ned fãa maan bʋg-bʋgb n tɩg n yɩɩda zĩ-kɛɛdbã rãmba bala nina meng kẽnda normal woto tɩ nina kell n kẽnd woto bala n kell n wa tu sãn lub ne a sẽ n kẽnd normal la yel bãmb fãa beeme d gũus tɩ d fõnsa ne vɔlẽ wã haya d sã n wa rɩk koomã tɩ koomã tolg n sãag m sã n pʋs n yet tɩ ra rɩka meng la sẽn na n yetɩ haya la y sã n na n dɩke pẽneg zaka n dɩke tɩ sã n wa yet tɩ na n maane hay bɩ pagã bɩ yɩ vug n kẽes yãmb sã n yika n kẽng wa bendg n tɩg n ning y mengã wem beene n bas n yik n baood n na n wa pag la yiri yãmb ne kilomɛtra a sõor la yãmb nina sã n yaoog n ka ne n sɛ hay yaa zaka sẽn na n baas sũ-sãamse ne tiga pʋg woto tiga meng la nebã sẽn pʋs n yaa rug-rug langa la tẽng ka gẽ bãane haya rẽ wã rẽnname tɩ d fãa sãn na n maan bɩ tags neb nins sẽn ka be b zagsẽ wã yelle ne neb nins sẽn maan b kaalem n kẽ wã yelle tɩ ad bãmb me ra rat n lame n na n tõnd n maan tigrã tɩ sã n tagsa woto d tõe tɩ la d bõos wẽnde tɩ Wẽnnaam yiisd yellẽ wã bala yaa lebga wẽn bõsg masã d bõos wẽnde tɩ Wẽnnaam yiisd yellẽ wã la a tõnd me sẽn na n dɩk zʋg-sõngo pa kot n leb poorẽ wã n dat to ne wẽnga Wẽnd pa reegd sũ-bãmb dãmbã pʋsgdɛ non. A ned fãa yɩlga sũuri tɩ f sã n kos Wẽnde bɩ re tɩ Wẽnd pa get futa n dee pʋʋsemdɛ yaa sũurã la Wẽnnaam geta wẽna sõsgr laafɩ. Zagsaba la y sig ye fõ fo kĩngã sẽn yõg n da wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam ta ka wã tɩ mam waa ne a tɩ. A sigi wala wã. Yã wɛ fo neeme kõ fo kĩngã waa ne a tɩ puugdu. Ha. Fo sã n dɩk yã n puus zakã zaab kãngã sobgã sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. Ha sɩd. Maam yel fo a ligd pa toogo a yũu yaa noogo a ka sɛt naana gɛsɩ yã wa lebga gũus n tudg beoog. Kelge n puusdi n yõgende kelge gõeem waa n bala sig n dɩ ya waay tɩ m sõmya zak baba. Kõn fo kĩng. Kõm fo kĩngã waa ne tɩ puusdem n paas yõgenda wã la kell n maan y gũusgo yãmb sã n dɩka saase wã bɩ y ges tɩ b gʋlsa be tɩ original a bãngã selb zĩime a zẽka wa waaf zugu original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loaba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye. africaine. Un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication.